narum payu nioskum ka chananam daki padba ka briu nyota Nimlap ni lagi ket ki hima ki jing sinshar ke bor de ublei ubo bu ubet bu renti ka kum gono ko taka bor bu ublei bu lawangi pai Syaka kitab Deuteronomy kalanang kabakat ria kabakat kenai arpo lebih pai syaka kitab Exodus kalanang kabak arpo hang tula tua syai ublei lo batai lo mahami kinum sinsyati ki kun Israel lingba Moses wang mewat pin kendriangi ke jing bishar hama misyong ban bishar memdei ban pin kendriangi ke jing bishar wang mewat nyung sinyang kemat memla ban nyung sinyang kemat wan-wan beruspak bu beduk bamin pet jaga kemat kabapok ya u beduk bat bamin priang dekaba snubha ayu borus paem wa mewat bangsa lama ham migen sinsha mela da mangi kipat ba ngim smutu bagani ke kam gadi ka bakentang ngim nang ban pinsyong ngrim lalangi le thormul menama dan lele ru em ban prio iki longgen ki mandi ni ki khon ki janga ki jompi ya galawai ke basingan ka don kam nomor kata banginong ki bale tikena kepada bishar punya kepada pensyong nungrim habangi rai ban yakini ki kertong kamde ki bagi syurai kerki ke state election committee ke syong ke de thir bin pabin ban exmin ban wat ban pensyong nungrim ban pintikena bagi ni ki kertong ki baka parti kalau say ki dei shisha kita ki samra ni ki non kemil ni ki rangba kiba don ya kata ka jing trang ban ai ka jing syakri bat kiba don syak kata ka jing anggut bat kita kiba ka parti kamla ban ai mu kamut ba kita kim don ni ka mensim jaga jing kit kli kamut ba kimla kim ko ban ai ka jing syakri mai ki don ru na preng kita kiba ngi i ha ka jing pet jaga parti ban ndang hap ban ye trei ban pen khai ni ka parti bat kalong ba sno trat shisha mana preng kita ki kertong give apply kini ki trei shisha ko maka parti ke community banonra ya ke jingkala namara bakut nyemla ban ai tiket ya barok ki ba apply ngan ban ai tengi way dan namara kata gadau ni khot ye kita barok ba ka ji shagri ye ke jat benu kamdi ta malong MLA MDC lene MP mrei ni don ye ke benta ki ba kraw ban ai ke ji shagri hala i benta ibangila banai kaji syatri kadang kam kaji trelang maka tahu ni sutu kam syong tang hu ba arden kam syong tang hu Dr. Ricky kam syong tang teki MLA MP MDC me upat ba u udai bano upat ba ubasta upat ba udai bano upat ba uba pengon upat ba udai bano upat ba ubasian ni lek marta ban pensyai ban pensutu idi pat ba bagian sutu ya ka benta ka bakraw ka jongki baginum sya pundit baginum sya pun thami nomor lapin bit lapin thami upat ba hakini ki sanpo art likismen pat ba sutu su bagani ka kam gani ka kam yap ka kam im gani ka kam ka bakhya ru kata ka bangamla ban syurai turki leni ngam syura ngamla ban syuri thurmur dei nomor kata ka daw ni kintu ki pat ba bon sin bakin tu por wa ki jindoi ki jengki Gen pai shu blay ai ka jing shai haga jimut ka jiprakat ka jengki bangine sat bo blay hi on pinmi ye kina ki brio ki ban shagri ka jet brio ki ban lehok shisha ya kata ka kam ka bo pat ba on penset haki te kom ka party ngila ya ngila pensuto bat ngila community bagane ka jingya linti ka jing ka bangidang sedang ban yo ya kata ka jingkerman kanang yo susu ya gajing kersan nagi pajba kanang janai kanang wandur kat banang mikisni kanang klai kat hadu bangin dala ban bat yo lakam jongga sinsyar ka khara kani gadi gari ka jaka nganong epi kabangi nginong lesi ki babhabok hadu kata bangi yo ban syong haga bukum gani gari kabo blay ula kerku shisha ya gani teri ka bait ka jingi lalu wigi jat bendu kin yo yang ni ke jelaga ji anong ipi kin jin dela pau hagari India habangai kendu iki wigi ki para rinum ki besyong ki basa sikini ki dong ki than setai lamingi ki klianga ki ong balai ke Meghalaya kalong kumto balai ke hiar hadu kato to ki pek ya bi kalong teri ke ba ublai la terkuna do ka kendo ka syap kalong ka seiso ki lum ki wa ki cha ki krem ki tro
Kibalong ka jing kerku. Yang ngikum ka jat minriu. Rai boleh pat mengikum ke nong song snong. Hijau na pereng ka jing perlu pereng ka jing duk. Larangin jing layo ya ka sorkar. Lani kita ke nong sinsyar ki balik hok yu pat ba. Nganong ipi ka jela mi ka halaya kan day balong ka jela ka barus pa. Lani ka jela ka balak ban yang halaki jom ki kejan.